Sí, de excelencia. Diputados, Diputados, comisiones, abogados, técnicos, investigadores. la Cámara de Diputados legisla por un México más preparado e incluyente. Legislatura de la paridad de género. Hoy es nuestro día y esta es nuestra celebración. A pesar de todos los retos, paso a paso hemos cumplido nuestros sueños. Hoy somos más de 222,000 graduados y gracias a Pétalos, a nuestra dedicación y esfuerzo, llenamos de orgullo las que más nos quieren. Celebremos nuestros logros. Pétalos.